Хисеплӗ туссем, юлташсем, хисеплӗ вӗрентекенсем, хӑнасем, сире пурсӑра та кунта курма питӗ хавас, чӑнах та. Кунта питӗ эп хисеплекен ҫынсем лараҫҫӗ нумай. Чӑнах та ҫавӑнпа та кӑштах хумханатӑп та. Урамра чӑнах та хӗвел ӑшӑтса, хӗртсе пӑхать. Пушкӑртстана, Пушкӑртстанра пурӑнакан чӑвашсем патне еплерех эпир кайса килни ҫинчен кӑштах кӑна материал пуҫтарса фильм сире кӑтартас терӗм. Паллах, ӑна интернета та вырнаҫтарса хума пулатчӗ тӳрех, анчах та халь эпир ахаль те килте ларатпӑр, телевизор пӑхатпӑр, интернетра, телефонра ларатпӑр. Кӑштах пирӗн ҫакӑн пек тӗлпулусем те ирттермелле пек туйӑнатчӗ. Кунта Пушкӑртстана эпир иртнӗ ҫулла кайса килтӗмӗр, 2022 ҫулта. Вот ҫапларах сирӗнпе пӗрле эпир Пушкӑртстана кайса килтӗмӗр те паянхи каҫ. Ку фильм профессионаллӑ фильм мар, профессионаллӑ кино мар. Любительский форматпа ӳкернӗ. Эпӗ кӑна телефонпа ӳкернӗ ҫак кинона. Пӗтӗмпех телефонпа ӳкернӗ фильм пулчӗ ку. Пӗтӗм Раҫҫейпе пурӑнакан халӑх, пӗтӗм тӗнчипе пурӑнакан халӑх интернетра чӑваш блогне ертсе пынӑ май тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ хуласенчен, ҫӗршывсенчен те ҫырӑнакансем пур, вӗсем те ҫыркалаҫҫӗ, вӗсем те пӗлтереҫҫӗ, эпир те пур, эпир те кунта пурӑнатпӑр, эпир те чӑвашсем теҫҫӗ. Любительский формат пулсассӑн та асӑнмалӑх питӗ лайӑх пек туйӑнать. Эсир мӗнле шутлатӑр? Ну, кӗсенки, кӗсенки тӑван ҫӗршывне кайса килсе каран пире те ҫав ҫул ҫӳревре ҫӳретсе хӑвӑн мӑшӑрупа тӗлӗнсе каймалла хитре Вӑл япала вӗт сасси хытӑ калаҫать, профессилекенскер тунӑ. Тепӗр чухне пӗр чӑн пурнӑҫра мӗнле ҫавӑн пек пулнине ытларах юрататпӑр. Калаҫнӑ чухне те калӑпӑр. Усал сӑмах калаҫнӑ чух усаллине те кала, мӗнле калаҫнӑ калӑпӑр. Ытлашши литературӑлатса вӗсем пӑхрӑмӑр вӗт, вӗсем енче Анна Семеновна каланӑ, хатӗр, унта михӗ мӑйӑх теместӗп, хутаҫ тесе калаҫтӑм. Хамшӑн эп тепӗр япала илтӗм кунта. Эп 87-мӗш ҫулта, эп мар ӗнтӗ, гуманитари ссылӗнче эпир пӗрлӗхлӗ экспедицире ҫӳрерӗмӗр. Пушкӑрт тӑрӑхӗнче, Оренбург тӑрӑхӗнчи чӑвашсем патӗнче. Ку вырӑнсене ӗнтӗ чылайӑшне пулнӑ, пӗлетӗп. Кайран эпир Слакпуҫӗнчен Хушӑлкана, халь унта 18 ҫухрӑм терӗ-ха, анчах та унта ҫырмине анан, хӑпаран вӑл 20 ҫухрӑм ытла пулса кайрӗ. Юмартпа, Юмарт сӑвӑҫ пурччӗ ҫавӑн пек, Юмартпа ҫурран утрӑмӑр. Ая, ну, 20 ҫухрӑм та ытлашши ҫав териех мар пуль. Хӗвелӗ хӗрте, эпӗ ухмаххи майкӑна хывса янӑ мӗн тунӑ та мӗнле ана шыв шӑнкӑртатса юхать. Ох, хыпап ҫав шыва, ох. Кайран ҫур ҫула ҫитсессӗн ураран ура ҫӗкленми пулчӗ. Эп ун пек лару-тӑра пулсах курман. Пирӗн патра шывсем сивӗ мар, унта питӗ сивӗ. Вот эп шутларӑм, анати анмаҫӗ мӗне, ҫилпе шывӗ юхса выртать кунта. Вара ҫавӑнта эпир мӗншӗн юлтӑмӑр юмартпа? Анса, ҫавӑнта ҫилпи, ну, унта чулсем, мӗнсем, вӗт чулсем, темсем, ҫавсене уҫрӑмӑр. Ҫав ялӗ тӗлӗнчи пӗр миҫе-тӗр унта, пӗр 20-30 метр пек уҫрӑмӑр. Ҫав пек сивӗ шыв ҫарран мӗн тӑватпӑр? Ни ура шӑннине астумасть, чирленине те астумасть. Анчах та вара кайран Хуршӑлкана ҫитрӗмӗр. Пирӗн юлташсем, ыттисем Вишневкӑра пултӑр эсӗр унта Виталий Петрович Иванов тӑван ялӗ вӑл. Унта та пӗр хӑналаннӑ, мӗн тунӑ. Ку Хушӑлкара ҫимӗк туса ирттертӗмӗр, чӑваш ҫимӗкӗ. Но эсир ҫав ҫулпах ҫӳренӗ. Эсир питӗ эпир ҫитмен вырӑнсене лайӑх ҫитсе курнӑ. Мӗншӗн тесен ытларах фольклор, этнографи япалисем мӗнсем, эсир музейре ҫӳресе вӑл каллех лайӑх, питӗ аван, хитре. Питӗ нумай ҫын та кирлӗ мар. Енчен те Константин пек тепӗр темиҫе теҫетке ҫын пулсан. Мӗнпур халӑха чӗртсе яма пултаратӑр. Ҫавӑн пек ҫынсем ытларах пире кирлӗ. Вӗсем чылай чухне чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем пирӗн факультетра, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ. Халӗ те эпир савӑнатпӑр. Эп Константин пирӗн патра вӗреннишӗн мухтанса кайран Костя вӗренсе тухсан та хама та сене, мӑнуксене каласа кӑтартса савӑнап ӗнтӗ, телейлӗ пулнӑ ҫавӑн пек ҫынпа пӗрле вӗсене вӗрентнӗшӗн. Тавах сире. Ман лекцисене те ҫыркалар пулмалла вӗсем. Тавах. Меня кӗҫтӗк савӑнтартӑн. Ҫантанпа мар-ха сана юлашки икӗ-виҫӗ ҫулта сӑнатпӑр эпир. Малтан сана курнӑччӗ те ӳкерӗнчӗкне палламастӑп, ыйтрӑм сана эс кам тесе, кӑҫтан эс тесе курап, питӗ ҫын пек тимлӗ ача ӳкерет. Ун чухне вӑл эп сире пӗлеп тетӗп, чӑваш тӑвӗ тесе каларӗ. Вара ун хыҫҫӑн ҫав та пӗрремӗш хут кӑмӑла карӗ ача. Никам та укҫа паман, никам та ӑна хистемен. Ҫын хӑйӗн укҫипе, хӑйӗн кӑмӑлӗпе, мӑшӑрӗпе иккӗш лараҫ-каяҫҫӗ, мӗнле тӗлӗнмелле пысӑк сӑваплӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Тавтапуҫ сана. Малашне те Кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пулнӑ май кӗтетпӗр сана унта эпир, тархасшӑн. Тав сана. Эпӗ санран аслӑрах, как говорится, сана вот, ну, пысӑк тав вот пирӗн ӑруран ячӗпе сана вот пысӑк тав памашӑн. Тата пуҫ. Ҫӳренӗ нумай. Ҫав вырӑнсенче тепре пулса куртӑм-ха паян. Аса илсе лартӑм унчченхисене. Ну, сана каласа хӑварасшӑн интереслӗ пулать. Унта Хушӑлкана пулнӑ-ха эсӗ. Хушӑлкара Иванов ҫӗршыв тултарнӑ вӑхӑтра Хушӑлкара спектакль вылярӑмӑр, Нарспи. Эп Тӑхтаманне вылярӑм. Ҫамрӑк пулнӑ Тӑхтаман. Мана Нарспи ӗнтӗ, ывӑл ачасенче вылять. Вара ҫавӑн пӗрремӗш ретре ларать пӗр старик. Он хыҫалта рюкзак, кунта микрофон пур. Мӗн тӑвать пӗлмест. Ну, пӑха пек, ну, куҫсӑр. Картуспа ларать ӗнтӗ, варринче ларать ҫавӑн та. Ман сас холод, ӑна пысӑк ҫын тесе. А, тӗрӗс те тӑхтаман пысӑк пулман вӗт тет. Ага, пӗчӗккӗ пулнӑ тет. Вара ҫавна туса халь те вӑл. Вӗсем вара ҫапла вӗсем сана хисеплесе килнӗ. Вӗсем пурте туяп, вӗсем чӑвашлӑхшӑн ҫунаҫҫӗ. Эпир ҫунмасан кам ҫунать? Апла ведь ют ҫын тесе ҫунмасть пирӗншӗн. Тӗрӗс тӑван эсӗ, тӗрӗс тӑван. Укҫан шеллемесӗр мӗнле, но эп ӑнланмастӑп, кам сана ҫуратса ӳстернӗ, кам сана ҫавнашкал тӗллев панӑ, хӑват панӑ. Вот хӑйне евӗрлӗ, сана кама пултараҫҫӗ, юлташсем кама пултараҫҫӗ. Эй, Костя, зачем тебе это? Ну, деньги не заработаешь, апла капла, зачем тебе это? Зачем? Потом же мы все вот так будем тесе. Тӗрӗс тӑван, пӗтӗмпех санран пысӑк ҫын пулать. Виталий Григорьевич каласнех я ведь пысӑк ҫын пулать, кайран мухтанмалла пултӑр. Ох! У нас хӑй вӗрентсе курнӑ тесе калама. Ҫапла сана эс халь иккӗмӗш курса вӗреннӗ, сана уже хамӑр университетра пурте паллаҫҫӗ. Ҫапла ведь чӑваш факультетӗнче ҫавнашкал ар пур, ну, пурришӗн пурте савӑнаҫҫӗ, хӗрсем мӗнле савӑнаҫҫӗ. Ҫапла ведь чӑн арҫын, салтак категорийӗ ик ачаллӑ арҫын ҫак япалана туса пырать. Ниҫта кайса кӗмесӗр савӑннӑччӗ, мӗнле килчӗ вӗренме пуҫларӗ, халӗ савӑнап ҫавӑншӑн. Ҫавӑнпа та тавах сана. Сана, сан ӗҫтен ҫакнашкал пысӑк ҫынсем сӳтсе явни, ҫапла питӗ пысӑк вӑй. Саншӑн шанӑҫ, сана вӑл малашне мӗн тӑвать-ха, купӑс калама пуҫларӑн эсӗ, юрлан эсӗ, эс Ҫеҫпӗле вуларӑн, ҫапла Иванова вулан. Ӗнер кӑна эпир пӗрремӗш курссемпе Иванова кунӗпе пӗр пар курс вуларӑмӑр, Нарспине ниҫта кайса кӗреймесӗр. Вот мӗнле интереслӗ япала просто Мӗнле кайта? Ӗнер кӑна Нарспине питӗ сӳтсе яврӑмӑр. Паян халӗ кунта Нарспи ҫинчен калаҫатпӑр. Молодец. Пӑлханатӑп халь. Халь пӗтӗм хамӑн хам ӳснӗ вырӑнсене куртӑм, хам ҫӳренӗ сукмаксене куртӑм. Эпӗ килнӗ чухне 79-мӗш ҫулта кунта килнӗ те эпӗ. Эпӗр ӗмӗтленнӗ, Хушӑлкара вӗреннӗ эпир, сакӑр ҫухрӑм ҫуран утнӑ хӗрсемпе ӑҫта та пулин каймалла пулсан ҫавӑн чухне шутлаттӑмӑрччӗ. Шупашкара кайса курасчӗ. Шупашкара кайса курасчӗ, хоть чапа кайса курасчӗ. Но ӗмӗтленнӗ ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, тавтапуҫ. Халь ман ҫакӑнта мӗнле калас, хам пӗрле класра вӗреннӗ хӗрача юрларӗ. Упӑшки музей ҫинчен каласа пачӗ. Чӑтаймас, мӗнле калас, ҫакӑн пек 20, 40 ҫул хушшинче ҫакӑн пек япалана курап тесе тӗллӗкре те тӗлленмен. Тавтапуҫ сире. Эпир ӗнтӗ кайса ҫӳренӗ, Цыплюковпа та кайса ҫӳренӗ ҫул ҫӳревсене. Ну, ун чухне ун пекех пулман. Ну, халь куртӑм, те ватӑлса пынипе пенсие тухса ватӑлнипе, но но калама ман сӑмах та ҫитмест. Вӗренмелле пулнӑ Виноградов патне кайса ларать-ха. Пӑртак сӑмахсене хушмалла пулнӑ вӑл. Ман тӑн ҫитмен. Ман ыталаха чуп тӑвас килет сире. Тавтапуҫ. Сирӗн малалла тата пултӑр. Халь Иван Иванович калама пуҫларӗ. Сергей Иванова курни питӗ савӑнтарчӗ. Вот студентсем нумай вӗренеҫҫӗ. Пурне те ячӗпе, хушамачӗпе, ашшӗ ячӗпе асӑнмастӑп. Ой, Сергей Иванов Владимирович, ӑна ҫырса тӑпатчӗҫ-ха. Вӑл та питӗ савӑнтарчӗ. Пирӗн Елчӗк каччи тепӗр Кӗҫтенттин ҫитӗнни Кӗҫтенттин ҫӗршывӗ ҫинчен ҫакӑн пек кино ӳкерни питӗ савӑнтарчӗ. Тата кунта мана савӑнтарчӗ, йӑли-йӗркине кӑтартса парать, ҫут ҫанталӑкне тӗрленчӗн, ҫут ҫанталӑкне сӑнласа парать, ҫыннисене ӳкерсе парать. Тата вот Нарспи ҫинчен каласан тӳрех мӗн аса килет пире? Ҫӑлкуҫ ҫапла вӗт? Вот Нарспи ҫӑлкуҫ мӗнле куратпӑр, ҫавӑн пек Нарспи ҫӑлкуҫ илетпӗр. Ҫак кинора темиҫе хутчен те темиҫе ҫӑлкуҫа та кӑтартнӑ. Вот эпир произведенисенче калатпӑр вӗт-ха тӗп сӑмах, ключевое слово. Кунта вот ҫӑлкуҫ та хӑйне валли вырӑн тупни савӑнтарать. Темиҫе вырӑнта та. Кашни вырӑнӗнче тата кунта режиссер хӑй евӗрлӗхӗ пулин те Костя мӗн тӑвать? Аллине ҫӑвать, питне ҫуса илет, хӑйне майлӑ вӑй илет тепӗр. Питӗ аван, питӗ лайӑх пулса тухрӗ. Пӗлтӗр мар, виҫӗм ҫул эпир 2021 ҫулта диктант, пӗтӗм чӑваш диктанчӗн сӑн-пичӗ туса хунӑччӗ ӑна, диктант вулаттарнӑччӗ. Интернет тетелӗнче, вот хутшӑну тетелӗнче эпир Костя вуланӑ текста итлеттерсе тӗнчери пӗтӗм чӑваша диктант ҫыртартӑмӑр. Ун чухне пире питӗ лайӑх пулӑшрӗ. Вот паян килмелле пулсан та Костя патне килмесен пӗлетчӗ та килесех килет. Тавтапуҫ, Костя. Малалла та ӑнӑҫу пултӑр. Ҫак тата ӳкерӗнччӗр. Тӗлӗнмелле ача хыҫалти парттӑра лараттӑнччӗ. Анчах та вӑл ҫырнӑ хайлавсем тетрадьсене пуҫтарсан, хирӗҫ тӗрӗслесен ыттисенчен уйрӑлса тӑратчӗҫ. Е ӳкерчӗкпе, е ҫырса панипе. Вара шутлаттӑмччӗ, Костя ӳссен кам пулать-ши теттӗмччӗ. Амаран амаланнӑ тет, сана пилетӗп. Ҫапла пулматтӑр вӑл. Санпа таҫта кайса курса килсе халь киле вӗҫтеретӗп савӑнса. Сывлӑхпа ҫӳрӗр, лайӑх пурӑнӑр. Пӗрремӗш курсра мӗн пӗри те шутламанччӗ, Костя пинушкӑна вӗренме кӗнине питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр пӗр ушкӑнра вӗреннӗшӗн. Пыраҫҫӗ-ши, килеҫҫӗ-ши тесе малтан хумханса тӑтӑм, чӑннипе те каласан. Йыш пухӑнчӗ, чӑнах та савӑнтартӑр, питӗ савӑнтартӑр. Хавхалантӑм. Халь малалла ҫӗнӗ фильмсем, ҫӗнӗ киносем. Хам пӗлнӗ пек любительский форматпа е малашне камера та усӑ курма пултарап. Ман камерӑсем веҫех пур тӗрӗссипе каласассӑн. Видео ӳкерессипе эпӗ 10 ҫул ӗҫлеп. Ҫӗмӗк туйсем, юбилейсем ӳкерсе ҫӳренипе, чӑваш туйӗсене питӗ ӳкерме юрататӑп йӑла-йӗркепе ҫыхӑннипе. Малашне те ҫавӑн пек лайӑхлатса ҫак енӗпе аталанас тӗллев пур. Тавах сире, эсир хавхалантаратӑр мана.